2022 aningkan apharman Anundaram Borua Award CEM arideng pen kapajirpon. Amreng Border Committee atum pen Assam Chief Minister aphan panongsi Socheng Development Block BDO aphan pinpor alo kapajirdam. Karbi Student Association Diphu Regional Committee atum pen Daldali ahavar along kedo a-school kahumridam asai kedeng. Kardom, neli Samira Singh Join Dikethorpi, non arjutha Prime Time birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along 2022 aningkan apharman pini anerlo apor Anundaram Borua Award Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kapajirpon. Anundaram Borua Award HSLC asatlang along First Division Distinction mark 75 percent pensi ponlo. Laso along Karbi Anglong pen Distinction mark 59, Third mark 178 atum aphan certificate lapen tangka account along 60,000 atangka pajirpon. Anundaram Borua Award kipi ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM atum Education in-charge Richard Tokbi, Lunsing Teron, Ritesh Singh Hi, Mongol Singh Timung, Bili Mohan Khaklari, Madhuram Lekthe, Rina Terangpi lapen MAC atum Avijit Kro, Longbison Bey, Johnny Timung, MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, Karbi Anglong DC lapen ongdung kethe kiding atum chetongdun. Thom ram ki kerap ko. Atum aphan ke aphan ke computer, ABP non le computer adi, alar abang ke non abang ke cash kipilo. 66,000 pi anuttin student aphan kipilo bang pen bang thom ram kerap, kerap. Laptop, computer দিয়া হৈছে। Computer, laptop, cash award দিয়া হৈছে। 16,000। মাননীয় ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি আংলং 345 ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ কাৰণে যি 16,000 কৰি তেওঁলোকৰ একাউণ্টত আজি ডিপ'জিট কৰা হৈছে। আৰু আনুষ্ঠানিকভাৱে আজি কাৰ্বি আংলঙৰ, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ কাৰণে আনুষ্ঠানিকভাৱে award certificate দিয়া হৈছে। Kedamtang Chiti niphai 6 arni Amreng constituency keparlo Jirikindeng along Amreng Border Committee atum pen patirpi ponsi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan panongsi Socheng Development Block BDO aphan pinpor alo ipak kapajirdam. Amreng Border Committee atum pen pinpor alo kapajir along ongdung Amreng constituency keparlo Meghalaya ahoi along kedo-an arat lapen Karbi Lo Charli Asong lapen hamphang asong atum an sitame labangso amei along chetongdunsi Jirikindeng PWD IB pen armu kachijeng padoponsi Jirikindeng ahithi arjon Meghalaya Sorkar go back, Conrad Sangma go back pu Jirikindeng ahithi arjon hangponsi Jirikindeng ahithi par-omplupsi Socheng Development Block along an paledam pen BDO aphan pinpor alo pajirdam. Pinpor alo kapajirdam amei along kacheparai pon ke non hithi irui aphi pen jongsi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi thangnat alam paklang thekthe pulote Diphu Karbi Anglong Autonomous Council athengno Amreng arat mate ahoi along kedo arat atum choche junje pen kachesong padokponji pusi pinpor alo kapajir amei along cheparai pon. We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! MPC long live! Long live! Long! Amreng constituency arat aning kehang pen pini itum Himanta Biswa Sarma, Doctor Himanta Biswa Sarma aphan ilitum ahin pen memorandum alo pajir-ikpo, laso kapajirji lake through ilitum dak BDO, Socheng BDO along pensi ilitum pajir ponpo, lasi ilitum kadokave rat ta kapajir isi abangke kangsamri pen ilitum kedoji aphansi nanglitum aphan. Karbi arat atum aju mejang thek vangve lapen anerlo mejang thek klem kam chuklem thekthe lasonsi itum non alom lasonsi klangbom. Lasi pini dak Socheng Development Block along labangso akido mate memorandum pini dak submission pajir ponlo, lake ilitum kapanong pon Assam Chief Minister akehai Doctor Himanta Biswa Sarma aphansi labangso memorandum pini rat atum chingrumsi labangso memorandum pajir ponlo. Kopi pusi labangso memorandum pajir pon nangkok ma? Mate non rat atum dak kachingrum nangkok ma, labangso ta ahokpet alam chini aphan ilitum along dak Amreng Border Committee atum dak do lapen ilitum along non ex VDC chairman akehai Borsing Ingti do, alangli along pen labangso alam chini ponsinang. Pini labangso program dak kebi nangkok alam abangke lahelo. Athe non pen lapu kalilo, 1984 pen penang 2000 an, mane 38 years lo. La border alam kaita ilitum aphan nangchepahong sai. Lapen isi pini nelitum kapedo nangkok alam abangke lahelo. Ye 1986 pen Khatkhasla along punon, Sir along punon, jiniki nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen punon, hadak ICDS center punon, LP school punon, dak council pen pilo. Sitame chomang atum la issue kelongji aphan hala dak keklemvek chomang amastorni do, hala aphan ta kither pen alangliphan pusitame pachi resign det. Lason thakthaksi alanglitum pusitame vote la polling station hini pen pusitame alangtum 86 pen non 2022 an vote pipedet. Lasi neli kipu kangtung abangke lahelo, 1951 jitu Border Commission vang-etlo, ther-etlo. An lasi nelitum je Jirikindeng arat mate Amreng la border arat aning kehang abangke, netum Meghalaya along le ta nangne, lapen kevanji ta netum ave, kepidunji ta ave. Latu 1951 jitu notification pi-etlo, Langsa ateng energy, an Langsa ateng aphan kapechunvekji aphansi nelitum pini Thengsong arleng kethe aphan pusitame Langsa alam kapeleji lapen kachingvai serakji aphansi nelitum pini Langsa program bilo. Dhansiri constituency keparlo Daldali along Karbi Student Association Diphu Regional Committee lapen Daldali Head Branch atum pen chelangsi school kahumri asai kedeng abirta nangle. Awareness campaign for quality education mate School Surveillance Program Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Education in charge Richard Tokbi atum kapinkhat ateng pen Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee akongchunbang Soronsing Bey pen kejapon lin along Daldali Head Branch ameiphu Hanse pen chenglok klembangphu atum chelangsi Dhansiri constituency keparlo Daldali ahavar along kedo Daldali ME School lapen Daldali High School along kahumri dam asai kedeng. Kahumri dam ahut ME School lapen High School kacharli asomar atum kaporhi thek pameme lang asonsi thekdamlong. Lapen Daldali ME School along thanbang kave ajok kasiksak thetan do pusi kahumri dam ahut chethandun. Si nelitum pini kechengsi nelitum school visit damlo, Daldali ME School. Haladak school along nelitum ka-visit dam theklong abangke ningdukpik. Pi apot ma mate hadak lo charli asomar atum aphan kethan kepangkre, lapen kethan kememe, lapen student atum ko-an ma ka-develop nangji abang develop theklongle, plus hadak teaching sitame kave, hadak kesung thekpik, hadak Daldali ME School along akesung abangke lalo je maths a-teacher ave, science a-teacher ave, pulote thanbang atum jongsi ave pote high school kosonsi kaludun thekpo, lapen kosonsi hadak high school along alu krap pulote kosonsi alangtum high school along kacharli thekpo, hala abang council atum sitame matha nangji. Lasi neli choningri ingtungpiklo je non la kedobom Education EM sir aphan Daldali ME School along abang prapjin pen teaching staff abang kapleng lim pen kethan thanbang atum mesen pen kepathan loi aphansi chunri pik, chunri parpiklo. Lapen puthot netum ako damthulo ingdeng hini along abangke Dhansiri, Doldoli High School. Doldoli High School along damlo. Doldoli High School along sitame hadak tame teaching staff abang dopik, boyfriend sitame student atum kacharli abang, kadevelop abang pherlongledet. Amatsi hadak abang ta netum ning dukpiklo, teacher atum ke-ong pen ateng pulote student atum kadevelop le abangke ning dukpiklo. Lasi hadak sitame netum Karbi Lo Charli Asong pen teacher atum aphan asap pressure pikanglo je student atum aphan kethan abang pamechat noi. Kalite mo council pen pi action dong any ne pu abangsi netum pukanglo. Alangtum bor-ipo pusi netum aphan lamchak pikanglo, next jitu netum survey damthu along pen alangtum mesen a-result nangpaklangpo pusi alangtum Doldoli High School atum abang nangchanglo. Aphi thu, Dhansiri English High School along sitame kahumri pado damthu. Kacharli asomar theksoisai lapen thanbang atum ta chipaduk-o asonsi thekdamlong. Labangso school along boundary wall, toilet, classroom lapen pathu aklam pen chenglok penang an kave ason thekdamlong. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Education in-charge Richard Tokbi pen kerap kapajirji aphan pinpur alo ipak panongsi KSA Diphu Regional Committee akongchunbang Soron Sing Bey arideng Dhansiri English High School athanbang kehoi pen pajirdun. Can you all speak English, everybody? Yes. Dhansiri English High School netum dak vanglo, dak vang pen high school student abangke netum ning rongpik, athe teaching staff atum kethan eme pen ajok student atum develop abang dopik. Amatsi neli abang ta dak Dhansiri High School along abangke ning rongpiklo. Lapen isi Dhansiri High School along ning dukdam abangke school building abang me-o-edet. Lapen charli osomar atum aphan toilet ave, lapen teaching staff atum aphan toilet mesen ave, lapen plus dak classroom kachitangte a-student ke-ong pen a-teacher kekom. Lasi neli education EM aphan puthot chunri nangtum abangke lalo je Dhansiri English High School along abang teacher abang mesen mesen toithu pen, mesen mesen toithu pen osomar atum aphan pathek aphan pabor-i aphansi chunrilo. Lapen ako isi chunri nangtum abangke dak school building abang prapjin pen pinangji, athe student ke-ong pen ateng pulote school building abang kenangsot. Lasi dak student ke 661 plus do pulote student ke-ong pen a-classroom kave pen classroom kachitangte pusi elong ve adim si jokru basi chingsom tur kethan thanbang atum sitame asap-o kachisak dokok. Lasi prapjin pen school building abang ground pi asonte pusi neli media akorte atum aphan chunri padobolo. Lasi toilet sitame mesen ave lapen dak kave ason dopiklang, boundary wall ta me-o-e pusi nangthan, lapen ako field sitame dak kadevelop ave. Lasi prapjin prapjin pen mesen school along abangke kadevelop abang paprap abang chelsi me abangsi neli chunri pon, lasi lamthe pensi pajibal padam. Diphu ASDC asai hem along Chiti niphai throksi arni adap porphai kre-isi apor malom pen CEM barim Jotson Bey pen pherangke amei kepha. Pherangke amei along non malom Meghalaya lapen Assam angbong give and take policy keklem aputhak Karbi Anglong alongle Block 1, Block 2 Meghalaya aphan kepekji along ASDC asong pen mentuni ta chekroidun thekthe pusi alanglitum pen ningje. Lapen Chiti niphai throk arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng sitame laso aputhak pinpur alo kapajirdam alam ta pachinipon. Pinpur alo along Meghalaya adoi ahoi raikom nangji lapen Hemprek aputhak prapjin pen non kedobom asorkar atum pen nangpachun pinangji pu jongdun pusi CEM barim Jotson Bey pachini. Nang kali lone pan kali tum kachini dalo seta lam tuklang abang ke. Karbi Anglong along kedo Khasi Jaintia arong an ke Meghalaya ponpo. Ponpo. Labang ke half pension. Western pension. Lake Deputy Chief Minister Meghalaya. Alangli vangsi laso alam nangji de. Kroilo, kachingvai kroilo. La, Karbi Anglong along do Khasi Jaintia arong an abang ke Meghalaya po. Ya la nelitum kokre ASDC pen kokre. ASDC kali nelitum asitir asong dak, asitir asong dak appeal lo. Written pen si ketok pensi. Kastukom na Congress ta ho, APHLC ta ho, Inglong Khok KSA ta ho. Ko angton aphan si nelitum pilo. Labang ke thurpak nai. Kita response de bang tak tak. Laso alam. Nangdam response bilang. Thurpak nai. 1951 a boundary ke her her nane. Kuku. Bina nelo ko bang si. Bina ko bang ke thip lo ko si. Kadokave party Karbi Anglong do party alam bang ke nangji thip nangji ko bang si. Nelitum chunuri et lo. Tok si pilo. Kita so response ave mane pangpak a party asong ta, non an ta, dharna ta dode, memorandum ta pipe nelitum thek, arju nong na. Ketok ahut ta, Hemprek kelong reta ke Ujit Timung dai nunu, ASDC mati na. Nangtum chini ma chini ma. 17 May 1986, KASA Indoor Stadium alongsi Ujit Timung kono hanun ke bang lo. Seng rap pet lo nelitum ke bang le atum nangthan kali. Neli ke PDF pu, People's Democratic Front pu, Hamren District Committee a secretary plus Central Committee member pensi halaso meeting along kedodun. ASDC keseng ko. Kekroi dun atum People's Democratic Front. Holiram Terang aphan itum MLA pehai han. Alangtum ke KSA pon. Lo lo. Ini ke. Propaganda secretary pehai atum KSA. Ujit Timung ta do hadak Central Committee member lo, nelitum si kali. Nelitum kali abang ke. Lake halaso cherai lo, Hongkothon ACC pen, by virtue of post, President Secretary atum si, hadak ke member. Aphi ke 25 a, nearly alangtum. Nangchekak dak kajui lo, hala dak, hala dak si lo. Hala pada koi nangpo, nang ya lo, ini ke Hemprek kelong ledar pun. Hadak tu rap kan sampai, ajur tu tik tolong lok ko. Tadi tum kupe. Pen appeal pilo nelitum. Alangliphan. Ketok pen nelimthang si puri pensi. Ujit Timung ke hai aphan kali. A General Secretary aphan si perap lo, correspondence ke General Secretary atum pulo. Lasi pulo, kipu toda nangnelo. Netum ke election kethurtang apot Hemprek longledet. Katamo seminar hang lo pute. Pen nangtum election thurtang ko, lepo bang ko, lepo posi. Nanglitum KASDICOM pen le Hemprek kelongji abidi atovar kiriji aphan seminar hang. Halabangso seminar kapachunji aphan abang ke nelitum ta kopima nangthannon, nangma badoji. Iru angbong, nike angbong nangthannon. Pima kacherap nangji alam seminar bichun abang ke nelitum nangcherap. Kita upper hand initiative abang nangtum than. Namnalom super aphan birta mung tonpon sena. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan isi birta keme, neli men Longson Engjai lapen asapso neli nanglitum aphan nangchiningri abang ke lapulo, neli asapso kulat chingku, adim, kulat amen ke Engjai Hotel, lasi nanglitum aphan isi hini birta keme do, halaso birta abang ke, number one abang ke, truck driver tame driver atum an sitame, anam mate ador kejun pensi ok an sitame pachoponlongpo, ador lake ok an pensi 100. Ajat ok le chui sitame 100 pensi choponlongpo. Lapen hala driver pusitame, ajat sitame dak RC number abang si tekang nangpo, lapen kopi a bus driver, kopi auto ma hente dak amen si tekang nangpo, lapen te 100 ok an sitame choponlongpo. Lapen at kechopon longji athang abang lalo, phak-ok doji, lang-ok doji, pare lang-ok phak-ok thek, bo-ok pare Karbi ahan an kopi ma kecho ke labang ke dolaplo, suppose karnu, bahaji, kalangdang, kangmoi, henten labang ke dolaplo. Nanghumri ik tha, lapen ako nangtum sitame nang visit ik tha. Kardom. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. National Highway Section 2 alongle anam kipi kapajut aputhak longle hemphu atum ning kangsamsi chepaklang. National Highway Section 2 Krongphli atovar kiponput alongle ahemphu atum aphan longle anam pilo. Sitame alongle anam kachingbarbe lapen longle anam kilongvek nangji ateng pen kilongle ajok rat atum ning kangsamsi dokoklo. Lasi puthot thengpi thengphang hemrit kaheno kedo-an anam kipi kapajutji aphan Section 2 along longle ahemphu atum aphan amen doma avema lapen anam ko-ansi longma pu pini Den Arong Sri Culture asai hem athengno alongsi padolo. Laso a-list kapaklangpon ateng pen ajahak longle ahemphu atum kelong nangji anam kelongledet ajok ning kangsamsi chepaklang. Kevanglo. Si non dak theklong ateng pulote nelitum ta dak parokha along, party office along, longle puri, dak ke commercial si puri. Hadak boundary wall do, gate do, toko arong do, thengpi arong do. Sa non abang ke di thekdam long ateng pulote neli expectation ateng, nelitum expectation ateng. Ko-an ma hala alongle anam, ape thengpi pini kelong nang halaso ateng kalidet nang na. Kalidet nang na. Bese laso ateng pulo tangte non la proper highway longle, commercial longle, nelitum ason son si lahai longle along anam ape ahokpet kalidet nang na pulo tangte akaprek ke neli pen karjulong ateng atum te penang an atum ta alongle ahemphu ko-an ma longle kepuri laso ateng kalidet pusi latum anuttin ta ningje. Muhet neli thengno inut bhani atum parok atum mate bangkhi atum kachiru charnap ta dolo. Nelitum ke thengpi arong red so keba ake-er ason non do, agor arong ta do, apen gate ta damjuilo, pukhri damjuilo, ta non abang ke kompik. Lason ta kaningje do. Lasi aproman ba non neli masi puji abang ke, non nelitum ason son dak commercial longle prai 1-1.5 kotha longle puri, party longle. Sami non abang dak apoisa abang ke kompik son thekdamlo. Lasi manghumi mela abang ke, ta halaso kevang atum nelitum mondol atum ha thandun pame pamelo. Thengpi arong, apen nangtum chinilo parokha along abang ke concrete wall do, gate do, thengpi arong do. Apen proper commercial si puri hala abang ke. Sami non abang ke, non neli theklong te pulote ladak abang ke jum hek ason thekdamlo. Lasi non alangli ta non laso neli sonthot si non alangli ta laso pen detem neli kaba arju ta non alangli ta. Acha, eso nangli kopilo ladak humri pen nangli ning kosonlo? Neli dak non neli longle kepon era ajoine pen ahok. Non neli tharve phol ahormu. Athe rong koine atharve. Athe mothopro mane neli cho-elo athe ta kecholong aba. Puralo. Lapen kechojor kecholang anta puralo. Lapen segun arong ta erong ne rong ni ne do. Anke lahai ta porlaplo. Lapen anke ako dukan. Anke jangthu chojor chor adukan ta lata ne phri pidaklo. Phri noi bama phri daklo. Lasi non, lasi apoisa kelongsi ko-anlo neli matro phasa abang ke neli ke 80,000 le. Lasi mothopro lasi pukhri anta damjap. Lasi nanglitum a-ok anta nanglitum pukhri ta si noi pulo a-ok ta ponlo. Anke a-ok ta nanglo-etdun nangji pu nanglodun, lodun-etlo. Anke aputhak ta poisa abang ke, anke 80,000 vet anke lasi kosonlo ma, lasi non nanglitum nang ningsai dunji aphan nanglitum aphansi akhalo, neli ke la-anchot. Anke lapen la forest ta longle. Longle abang ke asap ta cholonglo sir. Lasi kepon ne la-an kekom ke, anke non labang ke ajat ta ave nirlo mane. Fishery ta avelo. Kove apot ta avelo, agriculture ta avelo, forest ta avelo. Si council so irap nangji ma, lati sir. Pilo ladak non a-list ateng pen pulote echet ta ave. Achet ta ave nir. Te survey aphrang survey ahut pen ke pilo do? Tokpon laplo alangtum si. Kove pute binang nangve lang herong krit pon. Anke lason pini chondon ta, ke chondon kali trap arong hedi. Ke la ta rong krit thom be, ke fishery do. Fishery ke sob tokpon laplo sir. Seta dak non apor nanglang ahut abang ke ave. Ave, ji, nil ja. Si koson jalo ma, jalo. Nil nangli pikok ke. La-anchot lo sir lagi. Chuhut. Hem ta daksi chiduthip sitame neli pukhuri anat aban chetheklor ta neli longbom pu akhasi sitame longledetlo. Nangli kelong ning ateng pen longpon ma, longpon pen non nangkipi ateng pote. Longle, na jira sana theng forest ahin na la aso nangpichom an ave. Anke kaprek fishery ta ave, anke la kove arong ta rong khip, rong khri phone ni do neli kecho-i. Chihek hak lang sitame adim me-udet ajoine lo sita theder krui pusi alangtum than thandun husut pen ta non le ke-imi kali puta. Sitame fishery ke 2004 pensi neli kecho-i. Sitame nangpipedetlo lata neli ning oilak asonsi chetheklonglo non. Survey vangku tong lahai ahormu kedo ma, ma kedo survey vangku si fishery ke kehut 2004 lagilite sop ta nelitum adung arai atum anta chini-etlo. Lasi neli ke lapu-ansi than thek chotlo. Puta lo, puta purilo. Puni bang, ta sao. Isi lo bo, chalo to. আপুনি ক'ব। কোৱাৰ কাৰণে আমাৰ মানে মনত দুখ হৈছে আৰু। কাউন্সিলে মানে যিটো হিচাপত দিব লাগিছিলে, প্লেন ডিষ্ট্ৰিক্ট হিচাপততো আমি পোৱা নাই আৰু। মানে যাতে কি ক'ব আপুনি? এইটো নোপোৱা, সন্তুষ্ট নোহোৱাৰ কাৰণ কি ক'ব আপুনি? মানে এইটো আৰু, এইটো এতিয়াতো কি ক'ম আৰু, এতিয়া এইটোতো পাবলৈ নাই আৰু, এতিয়া এইটো মানে সকলোকে সমান চালে ভাল আছিলে আৰু, সেইটোৱে। Pini ke non la section 2 along he. La Jirap pen la jitu land he. Lasi hini hini bangso la pensi. Pini ke rat aphan di, pini nelitum piponlo. Labe. Longle apharman ta dak pini section 2 along, ri along, Parokhowa 1 he. Pini bang kipipon cheng. Kopi apot pa kipipon ke? Ha? Kopi pen pa, pi pa, Jirap. Jirap, lapen land. Longle apharman ta pini si. La section 2 ke lake pajutponlo. Pajutponlo pini bang. Ante la kisuman la Hemphu longle Hemphu atum la Jirap atangka kelongle lason aning kangsamse kedo atum abangphu thanpilo pupo. Lato non application pachipitalo he. Mo application pijat ya di. Kata akan tu ako misai mone to. Next di. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangtonpeklo, dome thakme, kurvangthu.